Hristiyanî piya nan wenê û awa îngur şimenê mergê İsa'yê Mesîhî biyarê xwe vîrî. Nan, bedenê İsa'yê Mesîhî an û ma vîrî. Çikî bedenê ey zî zeydê naniya bîlete. Awa îngur zî gonya İsa'yê Mesîhî ana ma vîrî. Çikî gonya ey xaçî ser û beden de cira rijiye. Şewê verdê merg de İsa'yê Mesîhî, İsa'yê şakirdan de xoya piya nan werde. No nan, nanên de xusûsî bî, ew namê ci Pesax bî. No nan, werdê ki çend sey sar verê coy, Allahê senî milleta İsraîlê Misr re veta wa ey biyarê xwe vîra. İsa'yê Mesîhî şakirdan de xwe rêva hendik me eziyet niyan to, ez bol qaîl biya nê nanê Pesaxî şimaya piya bûra. Behdo ey tasa ew de îngur girod, Allahê rê şukur kerdi, ew îna rêva na tas bigîre ew şima heme ayra bişime. Ez o şimarê vana. Hendik hukümdareya Allahê niya me ya, ez do fina ew da me werra nêşima. Behdo ey nan girod, Allahê rê şukur kerdi, ew kerdi letê û da îna. Îna rêva no nan bedenê min o. Bedenê min o ku oxurdê şima de deyayo. Ney wina bikere û mi biyarê xwe vîrî. Behdê înan o nan werd ze, ey tasa ew de îngur zî zeydê nanî girot û wina va. Na tasî qewlo neweyo ew gonî da mina mihur beno. Gonya mina ki oxurdê şima de rijiyaya. Hristiyanî piya nan wenû û awa îngur şimenê ki mergê İsa'yê Mesîhî biyarê xwe vîrî. Nan, bedenê İsa'yê Mesîhî an û ma vîrî. Çikî bedenê ey zî zeydê naniya bîlete. Awa îngur zî gonya İsa'yê Mesîhî ana ma vîrî. Çikî gonya ey xaçî ser û beden de cira rijiye.